Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita buka dengan bacaan Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala tambihun ai hadza tegese utawi iki ku tambihun pepeling. Ya juzu boleh liman keduwe wong la rizqa kang ora ana bayaran iku maujud lahu keduwe man fi baitil mali ing dalem baitil mal wala fi ghairihi lan ora ing dalem sakliyane baitil mal wa halih utawi man iku ghairu muta'ayyinin kang ora dadi tertentu lil qada'i maring ngukumi wa kana lan ono opo amaluhu amaleman iku mimma setengah saking perkara yuqabilu utawa yuqabalu kang den bandingi opo ma bi ujratin kelawan ongkos. Apa yang boleh opo ayakula yen to ngucap sapa man ngucap ing lafat la ahkumu bainakuma illa bi ujratin. La ahkumu orang ngukumi sapa ingsun bainakuma ing dalem antarane sira loro illa bi ujratin kejaba kelawan ongkos au rizkin utawa bayaran alama miturut ing atase pendapat kala kang dawuhake hu ing ma sapa jam'un sekelompok ai minal fuqaha. Jadi di dalam tambihun ini dijelaskan bagi seorang qadhi di mana sebenarnya tidak berhukum fardu ain baginya untuk menjadi qadhi. Dia boleh di dalam memberi hukuman untuk meminta ongkos atau meminta gaji asalkan memang dia tidak mendapatkan gaji dari Baitul Mal atau juga tidak mendapatkan gaji dari selain Baitul Mal. Walhasil bagi qadhi yang tidak dibayar oleh negara atau lembaga lain, dia boleh untuk meminta bayaran kepada orang yang berperkara itu. Hal ini didasarkan alama qalahu jam'un pada pendapat sebagian fuqaha. Akan tetapi waqala lan dawuh sapa akharuna pira-pira kang liya menurut ulama yang lain dawuh ing yahrumu haram apa ayyakula la ahkumu bainakuma wa utawi hukum tahrim iku al ahwatu kang luweh ngati-ngati lakinil awalu tetapi utawi pendapat kang pertama iku akrobu kang luweh parek ae al mangkul maring pendapat kang dinukil. Jadi artinya bahwa terjadi perbedaan pendapat di antara para fuqaha. Sekelompok yang lain mengatakan qadhi tidak boleh menarik bayaran secara langsung dari orang yang sedang ditangani perkaranya, baik dia mendapatkan gaji ataupun tidak mendapatkan gaji. Kalau tidak mendapatkan gaji, ya menurut satu pendapat yang lain tadi boleh untuk meminta. Kalau dia mendapatkan gaji tidak boleh. Sedangkan menurut kelompok yang lain haram secara mutlak, tidak boleh seorang qadhi meminta gaji langsung dari orang-orang yang ditangani perkaranya. Pendapat yang pertama yang mengatakan qadhi boleh untuk meminta gaji atau bayaran dari orang yang sedang ditangani perkaranya, ini pendapat yang lebih dekat dengan pendapat yang benar. Sedangkan pendapat yang kedua adalah pendapat yang bersifat al-ahwat atau al-ihtiyat yang lebih berhati-hati. Qaluhu wa naqadu lan ngrusak sapa al-qadhi qadhi wujuban kelawan wajib hukman ing siji hukum linafsi kang keduwe awak dhewene qadhi au ghairihi utawa sak liyane qadhi
ingkana lamun ana apa zalikal hukmu mengkono rupane hukum iku bi khilafin nasin nulayani nas. Seorang qadhi wajib membatalkan sebuah putusan baik yang dibuatnya sendiri ataupun orang lain jika putusan itu secara nyata bertentangan dengan nas. Nas yang dimaksud di sini nasi kitabin, nasi kitab penjelasan langsung dari kitabullah, au sunnatin utawa sunnah, au nasi muqalladihi utawa penjelasane imam kang den taklidi qadhi, au kiyasin atau bertentangan bi khilafi kiyasin, begitu ya, putusannya bertentangan dengan kias jaliyin kang jali. Apa itu kias jali? Wawa utawi kiasin jaliyin iku ma kias kutia kang diputuskan, kang ditetapkan, dipastikan fihi ing dalem ma apa bi ilhaqil far'i madake far' lil asli maring asal. Nah, jadi nanti di dalam kajian kias itu ada dua pembagian ya, ada kias jali, ada kias khofi. Yang kias khofi itu masih ada al-farik. Jadi ada pembeda, ada sisi perbedaan antara yang dikiasi dan yang dikiaskan. Kalau kias jali antara yang dikiasi dan yang dikiaskan itu sama-sama memiliki ilat yang konkret. Qaluhu au ijma'in atau bertentangan dengan ijma'. Wa minhu iku setengah sangking nulayani ijma'. Contoh kasus ketika putusan bertentangan dengan ijma', ma utawi pendapat khalafa kang nulayani apa ma syartul waqifi ing syarate wong kang wakaf. Qala dawu sapa as-Subuki Imam as-Subuki, wa ma utawi putusan khalafa kang nulayani apa ma az-zahib al-mazahiba ing pira-pira madhab al-arba'ata kang ana papat iku kal mukhalifi madani perkara kang nulayani lil ijma'. Jadi menurut Imam as-Subuki termasuk dalam kategori ijma' adalah apabila seorang qadhi memutuskan hukum yang bertentangan dengan putusan 4 madhab fikih, yakni madhab Imam al-Hanafi, Imam al-Maliki, Imam as-Syafi'i dan Imam al-Hambali. Au bimarjuhin utawa ngukumi kelawan perkara kang diungguli. Marjuh itu lawannya rojih. Terkadang di dalam satu madhab terkait satu pendapat itu ada yang rojih, ada yang marjuh. Yang ar-rojih itu yang unggul, yang al-marjuh itu yang diungguli atau yang tidak lebih unggul. Qauluhu mim madhabi sangking madhabe qadhi. Jadi dia mengambil pendapat yang tidak lebih unggul dari madhabnya. Fayudhiru mongko mertelaake sopo al-qadhi qadhi butla nama ing batale perkara khalafa kang nulayani apa ma ing perkara zikira kang den sebutake apa ma. Maka yang dilakukan oleh qadhi secara wajib adalah membatalkan putusan itu. Dengan cara apa? Dengan cara idharu butlani ma khalafa ma dzukir. Dia menjelaskan, dia menampakkan, dia mengumumkan tentang pembatalan atas putusan yang bertentangan dengan nas-nas kitab tersebut. Nas kitabullah, nas sunnati rasulih, nas orang yang ditaklitinya dan seterusnya tadi. Wa illam yurfa senajan ora den laporake apa ma ilaihi maring qadhi binahwi naqadtuhu au abdaltuhu. Jadi meskipun hukum yang diputuskan itu yang tadi dikatakan bertentangan itu tidak digugat oleh orang lain, tidak dilaporkan oleh orang lain kepada qadhi, qadhi kok tahu putusan itu salah, dia harus membatalkan putusan itu. Dengan cara apa dia membatalkan? Dengan cara diumumkan
Bagaimana cara mengumumkannya? Dengan menggunakan redaksi. Bagaimana redaksinya? Binahwi naqadtuhu au abtaltuhu. Binahwi naqadtu kelan umpamane lafat naqadtu rusak sapa ingsun hu ing hukum, au abtaltu utawa batalake sapa ingsun hu ing hukum. Titik. Jadi dia menggunakan lafat saya batalkan putusan itu, saya rusak putusan itu, saya koreksi putusan itu. Titik. Tambihun ay hadza tegese utawi iki ku tambihun pepeling. Nakola nukil sopo al-Iraqi Imam al-Iraqi wa ibnu Shalah lan ibnu Shalah al-ijma'a ing ijma' ala annahu ing atase sak temene kelakuan iku la yajuzu tidak boleh opo al-hukmu menghukumi bi khilafir rajihi kelawan nulayani hukum kang unggul fil madhab. Jadi penjelasan dari Imam al-Iraqi dan ibnu Shalah, ada satu konsensus di antara para fuqaha yang menyatakan tidak boleh memberikan satu putusan hukum dengan pendapat yang marjuh, dengan pendapat yang bertentangan dengan pendapat yang paling unggul di dalam pendapat madhab. Wasarraha menjelaskan sopo as-Subukiyu Imam as-Subuki bidzalika kelawan mengkono-mengkono adamul jawas, kelawan mengkono-mengkono lam yajuz, tentang hukum tidak boleh tadi, fi mawadi'a ing dalem pira-pira panggonan ming fatawihi saking pira-pira fatwane as-Subuki. Wa atola lan memanjangkan sapa as-Subuki ing kalam, wa ja'ala lan dadekake sapa as-Subuki zalika ing mengkono-mengkono al-hukmu bi khilafir rajih, dan dadekake minal hukmi ing setengah sangking ngukumi bi khilafi ma anzalallahu. Jadi menurut Imam as-Subuki, ketika ada seorang qadhi yang memutuskan putusan hukum yang bertentangan dengan pendapat yang unggul di dalam satu madhab, itu sama halnya dia menghukumi berbeda dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah. Jadi pendapat yang ar-rajih itu disetarakan dengan hukum yang langsung diturunkan oleh Allah. Bi khilafi ma kelanulayani perkara angzala kang nurunake ing ma sapa Allah. Mengapa Imam as-Subuki berpendapat bahwa ketika ada seorang qadhi memberi hukuman yang berbeda dengan pendapat yang unggul di dalam madhab, disamakan dengan bertentangan dengan hukum yang ditentukan, yang diturunkan oleh Allah? Mengapa as-Subuki berpendapat demikian? Alasannya li'annallaha, karena sak temene Allah Ta'ala iku aujaba wus majibake sapa Allah alal mujtahidina ing atase pira-pira wong kang ijtihad, majibake ayyak khudhu ing yen to ngalap sapa al mujtahidin birrajihi kelan pendapat kang unggul. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam analisa as-Subuki telah mewajibkan para ahli ijtihad untuk mengambil pendapat yang lebih kuat, yang paling kuat, dan sekaligus wa aujabalan majibake sapa Allah ala ghairihim ing atase sakliyane al mujtahid taklidahum ing manut ing al mujtahidin, ala ghairihim ing atase sakliyane mujtahidin taklidahum ing manut ing mujtahidin, fima ing dalam perkara yajibu kang wajib alaihim ing atase al mujtahidin opo al amalu ngamalake bihi kelawan ma. Dan Allah sekaligus mewajibkan kepada orang yang taklid untuk mengikuti pendapat ahli ijtihad tersebut di dalam hal yang mereka wajib untuk mengamalkannya. Wa naqala lan nukil sapa al-Jalalu al-Bulkini Jalaluddin al-Bulkini an walidihi saking abahe Jalaluddin al-Bulkini annahu ing sak temene walidihi iku kana ana sapa walid
iku yufti awe fatwa sapa Walid annal hakima ing sak temene hakim iku idza hakama ing dalem nalikane ngukumi sapa hakim bi ghairi sahihi kelawan sak liyane pendapat kang sahih mim madhabihi sangking madhabe siapa tadi min madhabi sangking madhabe hakim nukido mongko dirusak apa hukum. Jadi seorang hakim yang dalam memberi putusan hukumnya ternyata mengambil pendapat yang tidak sahih dari madhab yang ia anut, maka putusan itu harus dibatalkan. Wa qala lan dawuh apa al-burhanu sapa al-burhanu ibnu Zahirah dawuh ing lafat wa qadiyatuhu utawi tatrapane ifta, konsekuensi dari fatwa yang menyatakan bahwa seorang hakim ketika memutuskan hukum dengan hukum yang ghairu sahih dari madhabnya maka harus dirusak. Pernyataan ini memiliki konsekuensi logis terhadap wal halatu utawi kondisi iku hadza mengkene bi ghairi sahih iku annahu sak temene kelakuan iku la farqa ora ana perbedaan iku maujud baina ayu addida ing dalem antarane yen to nguwatake hu ing ghairu sahih apa ikhtiyarun milih libadil mutaakhirin kedue sebagiane pira-pira ulama mutaakhirin wa bahsun lan pembahasan. Jadi baik dikuatkan ataupun tidak dikuatkan, seorang hakim harus memutuskan hukum sesuai dengan pendapat yang sahih di dalam madhab yang dianutnya. Qauluhu tambihun sanin ai hada tegese utawi iki ku tambihun pepeling sanin kang kaping pindho iklam ngawurwana sapa sira annal mu'tamada ing sak temene pendapat kang kuat fil madhabi ing dalem madhab lil hukmi wal fatwa. Ketahuilah bahwa pendapat yang bisa digunakan sebagai pedoman di dalam memberi hukum dan fatwa di dalam madhab Imam Asy-Syafi'i iku ma pendapat ittafaqo kang sepakat alaihi ing atase ma sapa as-Saikhoni Imam Ar-Rafi'i lan Imam An-Nawawi atau Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Jadi di dalam madhab Syafi'i itu pendapat yang kuat, pendapat yang bisa dijadikan pedoman dalam memberi hukum dan fatwa adalah pendapat hukum yang disepakati oleh dua imam sekaligus, yakni Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Artinya ketika di dalam madhab Imam Asy-Syafi'i itu terjadi perbedaan pendapat dalam satu hukum yang sama, maka pendapat yang dianggap kuat adalah pendapat yang disepakati oleh Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Pertanyaannya, kalau Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i bertentangan, pendapat mana yang lebih diunggulkan? Fama nuli pendapat jazama kang mantep bi kawan masopo An-Nawawiyu, maka urutan kedua adalah pendapat yang diutarakan oleh Imam An-Nawawi. Kalau Imam An-Nawawi ternyata tidak berpendapat, Farrafi'iyu nuli Imam Ar-Rafi'i. Kalau ternyata Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i tidak berpendapat, ya fama mongko pendapat rojaha kang ngunggulake hu ing ma sapa al-aksaru luweh akeh-akeh ashabus Syafi'iyah. Qaluhu fal a'lamu. Setelah itu nuli wong kang luweh alim, baru setelah itu fal aura'u nuli kang luweh wirai. Jadi urutannya adalah apa yang disepakati oleh Imam An-Nawawi Ar-Rafi'i. Tingkatan kedua adalah pendapat Imam An-Nawawi. Tingkatan ketiga adalah pendapat Imam Ar-Rafi'i. Nuli setelah itu, ya, kalau Imam An-Nawawi Ar-Rafi'i tidak berpendapat, adalah pendapat yang dianut oleh kebanyakan ashabus Syafi'iyah. Setelah itu pendapat orang yang paling alim. Setelah itu pendapat yang diutarakan oleh yang paling wirai. Qala dawu sapa Syekhuna Ibnu Hajar Al-Haytami, hadza utawi iki iklam annal mu'tamad
iku ma perkara adbaqo kang mufakat begitu ya, atau kang cocok begitu ya, atau sepakat begitu, atau mufakat alaihi yang atase masopo muhaqqiqul mutaakhirina piro-piro ahli tahqiqe piro-piro ulama mutaakhirin, ulama yang hidup setelah 300 Hijriah mutaakhirin, sedangkan ulama tahqiq adalah ulama yang berhasil ya menjelaskan sebuah hukum beserta dengan dasar-dasarnya, itulah ahli tahqiq. Waladzilan perkara auso kang aweh wasiat bi'timadi kelawan tetanggenan ing alladzi sapa masayikhuna pira-pira guru kita. Wa qala lan dawuh sapa as-Samhudiyu dawuh ma ing perkara dawuh mazala masayikhuna ing dawuh mazala masayikhuna, mazala ora gingsir sapa masayikhuna pira-pira guru kita iku yusunana padha wasiat sapa masyayikhunana ing kita bil iftai kelawan aweh fatwa bima kelawan pendapat alaihi kang iku tetep ing atase ma sapa asyaikhoni, sebentar, bima kelawan pendapat alaihi kang iku ing atase ma asyaikhoni utawi Imam An-Nawawi lan Imam Ar-Rafi'i. Jadi menurut Imam As-Samhudi, para guru-guru kita selalu berwasiat agar kita memberi fatwa dengan hukum yang disepakati oleh Imam An-Nawawi dan Imam Asy-Syafi'i. Wa anu ridolan yento mengo sapa kita an aksari ma saking akeh-akeh perkara khulifna kang den sulayani sapa kita bihi kelawan ma. Wa qala lan dawu sapa Syekhuna rupane Ibnu Ziyad dawuh ing lafat yajibu wajib alaina ing atase kita fil ghalibi ing dalem umume, fil ghalibi ing dalem umume apa ma pendapat rajjaha kang ngunggulake hu ing ma sapa as-Syekhani Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Menurut guru kita Ibnu Ziyad, wajib bagi kita pada umumnya untuk selalu mengambil pendapat yang diunggulkan oleh Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Wa in nukila senajan den nukil anil aksarina saking pira-pira ulama kang akeh apa khilafuhu sulayane ma, meskipun ada pendapat dari ulama yang lain yang jumlahnya lebih banyak yang bertentangan dengan apa yang diunggulkan oleh An-Nawawi Ar-Rafi'i, bagi kita tetap wajib untuk mengambil pendapat yang diunggulkan oleh Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Wala yaqdi lon ora kena ngukumi sapa al-qadi aila yajuzu tegese tidak boleh lahu kedue qadi apa al-qada memutuskan bi khilafi ilmihi kelawan sulayane paweruwe al-qadi. Qadi tidak boleh menjatuhkan putusan ya berdasarkan pada hal yang tidak diketahuinya atau berdasarkan pada yang berbeda dari apa yang diketahuinya. Artinya bahwa seorang qadhi dalam menjatuhkan sebuah putusan harus berdasar pada pengetahuannya secara pasti. Wa in qomat senajan jumeneng bihi kelawan khilafi ilmihi sapa bayyinatun saksi, meskipun ya apa yang tidak diketahuinya tadi atau di luar pengetahuannya tadi itu berdasarkan pada bukti dan saksi. Jadi walhasil qadhi harus mantap dengan pengetahuannya di dalam menjatuhkan sebuah putusan hukum. Kama kaya masalah idza syahidat kang ing dalem nalikane nyakseni sapa bayyinah biriken kelawan sifat budak. Ini contohnya, ada seorang saksi yang menyatakan atau dia bersaksi tentang sifat budak seseorang, status budak seseorang. Au nikahin atau nikah, bersaksi tentang status nikah orang lain. Au milkin, au milkiman utawa milikine wong ya'lamu kang ngerti sapa qadhi hurriyatahu ing merdekane man, padahal dia tahu bahwa itu orang merdeka,
Meskipun ada saksi yang mengatakan dia budak, qadhi harus tetap yakin terhadap pengetahuannya. Au bainunataha utawa ing katolak baine man, au adama milki utawa ing ora onone milikine man. Mengapa harus berdasar pada keyakinan qadhi? Li'annahu krana sak temene qadhi iku qatiun yang memastikan bibut latil hukmi kelawan batali hukum bihi kelawan ma khina idzin ing dalem nalikane iki bi khilafi ilmihi. Wal hukmu utawi hukum bil batili klan perkara kang batil iku muharramun kang den haramake. Sebab ketika qadhi memutuskan hukum berdasar pada di luar apa yang ia yakini, sama halnya dia telah membatalkan hukum terhadap yang diyakininya, yang dengan demikian hukum yang dia tetapkan adalah hukum batal yang bersifat haram. Wayakdilan ngukumono sopo al qadhi walau qadhiya daruratin, senajan iku qadhi darurat. Qadhi darurat itu ndak ada orang yang layak jadi qadhi sehingga terpaksa dia diangkat sebagai qadhi. Alal aujai miturut pendapat kang kuat, ing atase pendapat kang kuat bi ilmihi kelawan ilmune al qadhi, insya'a lamono karep sapa al qadhi, au bi dzannihi atau kelawan dugaan kuate al qadhi, al muakkadi kang den kuatake, alladzi yajuzu kang boleh lau ketuwe qadhi apa asyhadatu bersaksi, mustanidan khalih berpedoman ilahi maring dzon. Wa inistafada senajan awe faedah sapa qadhihu ing ilmu qabla wilayati ing dalem sadurunge dadi penguasane qadhi, meskipun pengetahuannya itu diambil sebelum dia diangkat sebagai qadhi. Naam, ya bener jarene wayak di al qadhi, tapi layak di tidak boleh menghukumi sapa qadhi bi kelawan ilmihi fi hududin ing dalam masalah piro-piro had au takzirin utawa takzir lillahi ta'ala kang ketuwe Allah ta'ala. Contohnya ka haddi zina kaya hate zina, au sarikotin atau pencurian, au surbin atau minuman keras. Linad bisatri, mengapa ndak boleh menghukumi dengan pengetahuannya? Karena den sunatake nutupi fi asbabiha ing dalam piro-piro sebab hudud. Amma hududul adamiyina anapun utawi piro-piro had kang bangsa menungso, iku fayakti mongko kena ngukumi sapa qadhi fiha ing dalam hududul adamiyin bihi kelawan ilmihi. Sawaun iku padha uga almalu utawi harta, jadi putusan yang berkaitan dengan sengketa harta, wal qawatulan kisos, wa haddul qadfi atau had menuduh zina. Wa idza hakama ing dalam nalikane ngukumi sapa qadhi bi ilmihi kelawan ilmune qadhi, ketika seorang qadhi menghukumi dengan pengetahuan pastinya, labudda mongko ora kena ora ayyusoriha sangking yento menjelaskan sapa qadhi bimustanadihi kelawan dasare qadhi. Fayaqulu, maka berkata sapa qadhi ing lafat alimtu annalahu alaika madda'a. Alimtu ngerti sapa ingsun, saya tahu annalahu ing sak temene iku tetep keduwe Zaid alaika ing atase sira, bahwa Zaid memiliki hak atas dirimu, ma ing perkara idda'a kang mendakwa sapa Zaid hu ing ma. Wa qadaitu dan memutuskan sapa ingsun au hakamtu utawa ngukumi sapa ingsun alaika melarat ing atase sira bi ilmi dengan pengetahuanku. Fa in taraka nuli lamun ninggal sapa qadhi ahad hadzaini lafdhaini ing salah sijine iki rupane rong lafat, yakni lafat alimtu annalahu alaika madda'ah dan lafat qadaitu alaika bi ilmi, lam yangfut maka tidak berlaku apa hukmuhu putusane qadhi atau hukume qadhi. Kama kaya pendapat qala kang dawuhake hu ing ma
sapa Al-Mawardiyu Imam Al-Mawardi, sapa Al-Mawardiyu Imam Al-Mawardi, wa tabi'u lan manut sapa ulama hu ing qaulu Al-Mawardi, dan pendapat Imam Al-Mawardi ini itu didukung atau diikuti oleh ulama-ulama yang lain. Wala yaqdi li nafsi wala li ba'din wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.